Bonzour. Zistwar ki mo pou rakonte azordi, so tit se Lafwa enn zanfan andikape. Ki pli for ki lafwa enn zanfan? Joanne ti fek gagn 7 an. Li ti bien zanti. Li ti kontan lavi. Li ti bien kokas ek so zoli seve maron. Me ler nou get li bien, ti ena enn tristes dan so ti lizie briyan kan enn group zanfan insousian galoup divan li. Joanne, zis dan so bann rev ki li ti pe kapav galoupe. Li mars mars traver ar so gro soulie medikal. So de lazam ti feb feb, parski Joanne ti ne ar lipie kabose. Enn zour, li ti pe promne ar so mama. Li'nn atire par enn bel tapaz. Dimoun ti pe tap lame, zot ti dan lazwa. Sa son la ti pe sorti anba enn gran latant ki zot ti remarke lavey kot lafwar. To krwar nou kapav al gete, ma? Wi, mo gate, nou kapav al fer enn letour. Joanne ek so mama rant dan latant la, ek zot tann enn paster ki ti pe ankouraz dimoun pou konverti. Li ti pe explike ki Bondie zame sanze, yer ek azordi, li touzour mem Bondie, e ki Bondie so dezir se kontign amenn so minister mizerikord pou tou bann malad. Apre, paster la inn dir ki li pou priy pou bann malad e ki li pou poz lame lor zot, parey kouma Zezi ti montre, e li demann Zezi geri zot. Boukou dimoun ti pe koste pou lapriyer. Ma, eski nou kapav ale nou osi? So mama dir li, non, pa pou twa sa, Joanne. Ek larm dan so lizie, li trap lame so tifi, li ale. Lor sime, Joanne demann so mama, Ma, to pa krwar ki Zezi kapav geri mwa? Wi, mo gate, li kav geri twa. Be kifer to'nn dir mwa pa pou mwa sa? Mama la, onte ek touse par lafwa so tifi, li dir li, Joanne, to anvi nou reale dime? Wi, ma, nou pou bizin demann paster la priye pou Zezi geri mwa. Wi, mo gate. Be, nou pou bizin aste enn per soulie, lerla kan mo pou bien, mo pou kouma bann lezot tifi. Nou ale aster la mem, avan bann magazin ferme. Letan zot rant dan magazin la, mama la fer enn ti sign vander la, e li demann li enn per soulie ki pou rant dan lipie so tifi. Mo le soulie blan. Aswar, li'nn may so soulie blan pre kot so leker, li'nn dormi. So landime, kan paster la ti fini rapel bann promes dan Levanzil, li'nn invit bann malad koste divan pou lapriyer. Joanne al divan ar so mama. Ki ena dan sa bwat la? Paster la demann Joanne. Joanne dir li, ena enn zoli per soulie ki mo pou mete kouma Zezi geri mwa. Paster la pa'nn kapav tini so bann larm divan lafwa sa tifi la, e li poz so lame lor so latet, ek li fer sa ti lapriyer la. Segner Zezi, exos vre lafwa to zanfan. Joanne asize ek tir so soulie medikal. So ti lipie ti kabos kabose mem. Li'nn pran enn soulie blan. Li'nn met li. E lerla, enn sel kout, divan 3000 dimoun, enn mirak finn arive. So lipie inn revinn drwat. Li'nn met so lot kote soulie. Joanne koumans marse. Li mars drwat, avek gras, koumadir enn ti prinses. Samem lafwa enn zanfan. Samem lafwa ki nou bizin ena pou aprann konn Lesegner Zezi ek so bann promes ki li'nn donn nou atraver so laparol. Zezi ti dir dan Matie 19:14, pa anpes zot, parski rwayom lesiel pou dimoun parey kouma zot. Ou alor dan Mark sapit 11, verse 22 ek 23, Zezi reponn zot, met to lafwa dan Bondie. Laverite, mo dir zot, si kikenn dir sa montagn la, leve, al zet twa dan lamer, si li pena dout dan so leker, me lafwa dan saki li pe dir, samem pou arive. Sel manier fer Bondie plezir, se viv par lafwa. Met sa an pratik, viv par lafwa. e zot pou remarke ki Lesegner Zezi pou fer gran gran kiksoz dan zot lavi. Parski li kontan nou e li anvi revel li a nou. Bondie beni zot. A biento. Si zot anvi dekouver plis lor seri Enn zour, enn zistwar, al lor sit www.365histoire.com. Mo bann kamarad, zot santi zot ankouraze par sa video la? Ena ankor boukou zoli zistwar baze lor bann fe reel lor mo sit web ki bien aksesib. Ena osi sink liv 365 istwar ki disponib lor papie ou an dizital. Pa tarde, pas zot komann zordi mem, livrezon a domisil san okenn traka. Si zot ena kestion, ekrir mwa lor contact@365histoire.com. A biento.